Kapitang Inteng! Badawng, agpasyar ka no damari ba ng ijay Bagyo Sitay? Apay, di mo kaya't asumuro tatuyang. Inawis nak ni pare Inteng. Kikibi ka now. Anya akikibe? Kanya-kanyang bayad ah. Ha? Jakla kayat ti sumurot. Mapandaman la agpasikat ijayon. Ket amaw kasyak tumaneng ti paspasikatan da. Asino ko matagpasikat? Asino pa'y kuma no didakwa ng baak kan banang banangan? Kasta ka day. Wala, nang runa ita, taad-adaw ti kwartada. Tadakdakkel lang araw ti inabak dangem data. Kaya't ko kumapay tagpasyari di Bagyo City. Inton maminsan taon, saan nga ita? Alang araw, no kasta ti kunam, tuyang. Sika nga rodan ti makamu kadagiti dingon ko gani. Wan, Chip. Kan kita tawan ti agbasak-basak ijay landscape kao. Mga madadahil lagi ti mula. Yes, Chip. Di kagdanag, ikang kanto iti tangdan mau. Kan addan to pa'y pasalubong mo kanyak. Thank you, Chip. Alang arudan ganay, inakaon. Taur-urayin da kung dangkal intay. Sige, Chip. Ingat kayo. Maikadwa daras itan at dumapawak iji Bagyo City. Angam siya, namin adawn. Ngam kayat kulat tayo iji pagpasyaran, tanalamag. Wala, isuan na nga lak, iti nagpus ko la jacket. Ahon gayam, asino nga iti mangkita iti laundry shop mau. Close pa'y laeng Tadyak matal ka ni Nana Toyang maawanak. Tanudad dumak at kusit mo. Aya, Wan, isuan na say-saya at pa'y laeng namang rikupak Sana bale, ta italaeng mo. ay, at itduk pa iti biyahe tayaw. Iridip ko pa'y nga rod Sige, agsanggir ka latay iti abaga, close friend. Wan, close friend. Aglayon tayo iti balay ti gayem ko nga agpapatransit. Balik kayo. Ay, imbag tadagayem mo dito yung Bagyo City. Ijay nga rodan ti paglayunan tayo. When agtaksi tayo. Sana balay, ta inawaga kun itay. Kat nakasaganan tay pagyanan tayo. Ay, kwerog, magparakan iti dua taksay. Ta pagluganan tayo. Ariglado ang kain. Umunatan nga agtaksi inteng. Kat sumarunod da kwarog. Ta surutan da ti pagturungan ta. Apay na natuyang. Anya ti bagam kanyak. Taimay ka dito yung landscape ni Chip Kwarog. Anya ter aramidem ditaw. Sakit tangad-tangadem dagita tumatayab dita sa nga ti kayaw. Agin inanak nga raw. Kan makaayayo aboy-boyan dagiti agalla-allati wa tumatayam dita sangsanga ti kayaw. Apay nga da ka ditaw. Wen tasyak ti mangbambantay dito yung balay ni Chip Kwarog. Caretaker ita dito yung balay ni Chip Kwarog. Taapay anas ka na bantayam. Apay, adda ayamang dadaal. Agtungtong palak lang iti bilin ni Chip Kwarog. Nana, tanari ka na. Kasanon ngay, no adda umapal. Kat dadaulan na da ito yung landscape ni Chip Kwarog. Asino kumangay ti mang dadaal? Dagiti awan panunot na Kunamatla no kapintasan launay day ta landscape namay. Tamasapula bantayam pay. Anyang itam muna. No adda nakaro ti apal na dita. Kat dadaulan na. Di sayang may tinagbambanugan ni Chip Kwarog. Adulamain. Sigay, inakaw. Ha? Nay, napanag ni Nana Tuyang. Ang agkarasubli di daw At dansamot da ka sa pangpanggapan na. Tangay banbantayan ni ganiti landscape ni Kwarog. Ha! Tingarod landscape da maribanang kan marikwanang tidadaulak. Ha! Pangas da gijay adwa. Kunamlan asino da. Tagpasyar da kanupay ijay bagya. Adda masabat ko nga ubeng. Apong, anya dahi ta nakatimbang awit mo? Awan. Anya nga awan?
kat naglawag nga da. Dahita niyo, awit mo. Napudot samot adanom. Tagas asok. Ala, ingkan no sa dino ti papanam. Ay, sige, inakon apong. Day, chay nga ubing, tanaglaing agdamag. Inakaw iti landscape ni Maribanang. Kalpasan na, itimot landscape ni Marikwanang. Isibog ko day tinapudot adanom kadagiti na imula. Tapno malaylay da. Aday ta. Nasibugakon dagiti mula ni Marikwanang dito'y landscape na. Kita man no agtubo pa'y dagita mula. Gunggo na da Marikwanang kan Maribanang. Tapasikat dan tumot nga main. Nangabak dalang, ngam kundi pasyarda ka no ijay bagyam. Pwah! Ay, sayang. Imay kumamot da marito yang kan pari ba dong? Di agin enjoy da kumamot ita. Saan nga roda kayat ni Marituyang? Gaputa na pride. Kundi pride, kakisumat ti mistake. Nasakitin na ka mo na. Tapay ka no ang number 15 ti landscape da. Katsak, apay ka no asak ti number 1 na nga ba? Ay, ipagarok da nga rod, nga isuda tiyag number 1. Ang musan mo't nga rod. Ay na, lipatan tayo man kite, ti maipapan iti day taabanag. Makapadadaon iti ragragsak tayo. Wan nga agpaiso. Imay tayo dito, itap nagragsak. Dahita ti order tayo. Dagiti orders yo, sir, ma'am. Ay, sige lang, miss. Idi sumun. Dito yung plus spray. Nagpicture ka dito eh. Nagpintas na eh. Sige nga rod, close friend. Smile. Mayat. Kwarog, da kami man mat kan ni Enteng. Alaan na kami iti ladawan. Ay, when man tag-smile kami. Sige, Anday. Eh. Angkal. Ha? Agplaster kayo ditan. Oops. Da. Oh, aday ta. Sige, smile. Oh, Angkal. Ag-smile ka mo ta. Sige, kastoy. Mayat. Eh. Sige. 1, 2, 3. Mayat. Nay, apay nga'y Marikwanang, lonely ka mat. Nakatugaw kalat taditan. Kasano? Katsak laang tawan partner na. Naragragsak kumaa, no damot partner ko. Ha? Siyak laang tawan partner na nga agpicture. Ay, unay kan maray. Day talakit din, ti paglidlidayam. Umay ka, taag partner ta nga agpicture. Saan mo takasta ti kayat ko asawan, Maray? No di kat partner in life. Ha? Ay, kastoyak la ka din forever, Maray. Nga still single and available. Ha? Saan ka di mabalin nga da kumamot makuna husband ko? Agibos manan titawan. Nga still single and available Maray. Ay, andyan na yati kastoy agasgasat ko. Ha? Apay anak karagragsak ka, Ay! tuyang. Ay! Napan ko sinarungkaran dagiti mula da Maribanang kan Marikwanang iti landscape da. Kit nagangudan, nalaylaydan. Ha? Anya tinaramid mau? Ay na, sinibugak iti napudot adanom. What? Iso nga ita, nagalasan ti landscape da. Apay akas na tinaramid mau, tuyang. Binalos kulay da, nga may nalastog da. Ay. Saan ko maakas na tinaramid mau, tuyang?
Sigurado atakwaten da no apay anatay dagiti mula da. Oray tadi damot amo asyak tigapuna. Ala, makamu ka. Ngam no siyak, jak kanunungan tinaramid mau. Ngamin, kinadakes day tatuyang. Tauray datati kaudyan anangabak. Kahit saan arumbang, akas tataramidem, tadakes. Bay amon badong ha? Na, Basta naragsakak itinaramid ko. Ay! Kaya't mo ti agbang ka, marikwanang. Kita da integ, kwarog kan violet. Agbang-bang ka, dad. Ay, jak kayat mare. Anya, kamutan, mare. Isungarod nga may tayo iti daytoy aparke, tagbang ka tayo. Tauray rabi kat agbang ka dalatta. Ay, jak kayat mare. Apay ngarod ngay, a very sad ka. Ay, kasanomat nga men. Agibusan titawan asing galak pailang. Anya, kamutan, mare. Day taman ng tibagbagamon. Nala, bayam, tatulungan ka nga agsapol iti partner in life mo. Kasano? Basta, anggam no ita, saan pa'y aday ta ti panunutan. Ag-enjoy ta pa'y. Nane, agsublita yun ijay kabildatan inton bigat. Mare. Alakit din. Agbangka tamutan. Duwata nga agsagwan. Anya, awan ng tinalipatan yaw. Dagiti ginatgatang yung ay. Awan ng tinalipatak, nakasagana aminan. Uray siya. Sika nga'y close friend. Awan nalipatam. Awan close friend. Awan. Bala, agbayad tayo dito inabangan tayo, tain tayon. Sige, siya kung ti mapan agbayad. Sana bale, taintad yumatan kanyak ti sheryo. ang ginanaak man pa diti paraangan ni Chip Kwaraw. Ang ginanaak biit. Saak to agawid. Nanay! Ha? Nay, agdan ni Chip Kwaraw. Aw, kumusta kan? Mayata. Ay na, inaiwanak dagiti dingun mau. Agraman ti landscape mau, Chip. Nagyaman gani Di kagdanag. Abda pasarabukin ka. Ha? Inggatangan ka iti t-shirt kan kalugaw. Ay na. Agyaman na ka, Chip. Inteng! Inteng! Apay ka di apukpuk kawad nak aya. Anya man ti pakasurunan. Kita dagiti na imula dita landscape ta. Nalaylay da aminan. Kasano ana pasamak dayta? Idinto ta idi pinanawan ta kat nagpipintas dapay. Ultimo ti sabong ko ana ipat kat nalaylayan. Da, ulag pesaw. Apay ngay? Kaslaad na nang spray iti pangpagangaw. Ha? Saan kit din? Kita ngamin Nay, agango damutan. Mare, kita nagiti mulak. Awanan, yelo da aminan. Aglaylaydan. Ay, uray siyak, mare. Iso nga imayak ta kumusta ag ti landscape mo. Kat agpada tamot gayam. Apong panang. Apong kwanang. Apay, ubeng. Nakitak ni Apong Tuyang. Nagsibog dito'y mulam, Apong Kwanang. Ha? Uray ijay mulam, Apong Banang. Sinibugan na. Na- Hindi kwan. Agkat kataway tinapiksa. Agkat katawa. What? Aha! Nalabit asinibugan na iti pagpagango dagiti muulata, maribanang. Wan mare. Nalabit akasta. Pinaayapan ka maray. Daputan da reklamo da banang ken kagawad kwanang ken ka. Anya dayta, kapitan. Anya ti insibug mo kadagiti mulame. Taapay ang nagangodan. Adda sakse iti inaramid mo. Ngam saan min nga ibaga no asino.
Nakita na akabayatan na sibsibugam dagiti mulak. Kat agkat katawa ka. Anya tiin sibug mo kadagiti mula me? Ha? Ay, kwa. Kayat mo adadaulan ti landscape me? Gaputa adayo anapimpintas dangem ti landscape yaw? Ah? Ah, O anya, ilibak mo ka di pailaan. At dasaksay iti naramid mau. Iso adi ka naglibak. Iso nga ita, amin amulak ijay landscape me kaniinteng. Sukatam! ah, Oray siyak, sukatam. Sapay nangingi na amula timula kijay. Uray siyak ay, Sukatam amin, Marituyang. Wano saan, pagmultaan da kalaangan, tapno agnakam kan. ay, kwa. Ay, pakawanan da ko ma. Nga main, maditiriknak, ta nagdadakkel ti premyo yaw. Idinto ta siya kat nagbasit laang. No kasta nga rod, nasken asukatam dagiti amin analaylay amulame kan ni Marikwanang. Wan, marituyag. Tano saan? Talaga pagmultaan da ka. Ay, uwan. Sukatak. Ang pangalak ngay itimula nga isukat kaw. Kat nanginginamot amula. Ay. Ala. Kasya nga ron Marituyang. Tapno awanan ti parikaw. Ay. Sukatam dagiti dinadaal mo amula da banang. Kan kagawad kwadang. Ay, uwan, kapitan. Sukataka. Ay, nanatoyang. Day taket ngamin. Tadi ka nagpanunot anaimbag. Sakbay anagaramid ka iti kalukwan. Agsublikan ka ti madi nga inaramid mo, nanatoyang. Ala sige! Ditan tinagdibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdengay.